hingke bayosong cinta pohor bai taku bisaltini belai bokha duku nangjak tamo himlai bukhuk sanjana song te treatment khlai lalia pu nogo se kifil tonglaika pu hai hini information mama bai tin belai bokha duku nangjak kha tei sanjana ni bukhuk sanjana ni family ni borok bo borono thaisa pono saharya kuni Gabon information kaisa ko khanawi asomsa belakhe tamjani haima tongkha chini kuya sanjanani khobor ta tam sanai asomsa khanawi bo nogo phaina hanai khanawi belakhe tamjani haima tongkha ngai sangno bo bini guardian rok kuno sahorma kwrwi ngai phungo dang khamo kaisa video rok mano phungo no kaisa bini mama update rohorka whatsapp tei hingke nai jagata update kha update hanai tongo amo hai hainani amo hai rok ko gyana hanai tongo ta update kha update hanai tongo ang update ni khaba sakha hanai tongmani ta hingke bui call khayo se saimano samjana treatment khailia nogo phai tongo hanai hingke khanawi tamjani haima tongkha hingke tam sanai wana si thangka actually jon kisi chalai janani dorkar bo video khai rohka thik no wngkha jon kisisa janani dorkar tang ke jong to noni first to last object of phone jong noni chuba khari tongo jara noni update sanai rok to onek call bo khai chono bone update bahai hanai hingke jong bok bai krungmani khub chaitokha bini babuno call khaika bar bar romia gatai bini mano bo call khayo busy phanangui mana o jora rogo ke haipano kebo update nai krai ke tabuk mia sario jong bini babu bai kisa kok saka ke bo sao jong tamrok khaima chano jong kisa budir din sao ke chini dada kok saka aprobo to saiman bole call khai afupano jono sana dorkar bro jong nogo phaisinai ni sananai nangmani ta na hingke mane kono saya hotar ke ani video ang nijeni video se naija bro update dinke ang video post khairi ka ol comment nainai mane tamon nogo phaisinai phu kwang boibo call khaiga nogo phaisinai chung ol khate se repeat video nainai malai nogo phaisinai phu ke wanai thagata hingke jono ki phaiton bong ni bo saba phaiton haya deba phaiton sangno to kisa inform khlaina nangman call khlai sakai pai thagamo sangmo to sa saja khamata hingkai abo call khaya at kaisa phaikai ba tamjani haya deba sangno sangpulani sima sak subai tongo borokno sak support khlai tongo hingkai sangno at least kaisa call khai pano saka hingkai abono lokorok asak choba laimani treatment khaiton hanai hingkai tabuk hingkai hotat chase phailai hingkai lokorok boto kha tamjani hayangjaknai haya deba aboto asa kosto ton bong ni bo saba phaiton haya deba phaipono sangno to kisa inform khlaina nangman call khlai sakai pai thagamo sangmo to sa saja khamata hingkai abo call khaya at kaisa phaikai ba tamjani haya deba sangno sangpulani sima sak subai tongo borokno sak support khlai tongo hingkai sangno at least kaisa call khai pano saka hingkai abono lokorok asak choba laimani treatment khaiton hanai hingkai tabuk hingkai hotat chase phailai hingkai lokorok boto kha tamjani hayangjaknai haya deba aboto asa kosto kai bazar sadai choba laikhachini sikla sikli hingkai bini last to treatment chemo rina tongmani hingkai chemo bo rilaya borok biang kubni ayurvedic rogo admission rok khlaika bote rok khlaika hingkai sang update nukha hingkai 20,000 rok dang kamo per day dino abo hai rok hingkai abo to bisi tonglia borok koyekdin se tongsinamle bote khai amo hai rok ta hingkai amo hai rok hingkai mane sangbo tamjani asak samung khlaimani tamjani haima tongo ta sangno se mane call khai pano saya hingkai belai khe tamjani bakha tamjani haima tongo ta haya deba asak puilani sima sang suba laimani hingkai at least kaisa call khai pano to sakai sakhamon haima tongo ta ke jong bisala bakha tongthokong ba jong bono lam songnan bagi phan jong try khai kamo hai deba tam haini thong bakha rok mane o jora go hingke jong bukhuk hasina nok to joto nugui mankhana abo joto lokorok ni koimong baisa jong mathango jong to kaisa logi bo tongui maya tei kwbangma kubun rugi rok teibo serious tongo
Hingke bron ba kisa jora marnai kaisa noge tongkha chungba prai minimum 2 mane saka haike tongkha bon lagyo hai diba hingke obono ani bisingti koine musungma khe haise jara donation khainayo eba khe jara bono chu khai tonai online bisingti ani bisingti gang personally ang sana musung mane oborno stop khai ma khe chao karon bok treatment chi khai angke donation stop khai ma khe chao hai diba na abo to treatment khaya hangke sang soba lai te tam khaisa naisa hai diba obono ta sang jora sugyano sugri diwa jora ma haike donation thum lai bazar sadai sang soba lai hingke treatment se khali hangke to soba lai tam khaisa nai obono hai diba hangke asak lokorok soba hormani treatment khaya hangke lokorok bo nichoi abo kha koi nai khabai nai kha bai nai abo no ta hingke abo no mat kaisa khanawi belai khe wana khata hingke khoroksa borok ano sahoroise sai mano hingke belai tamjani hai bokha ma tongkhata sakpa kol kaisa ponto chungno khai sai re malaya tabo phanse saimi akoba to nogo sopaija na ayang de tongkha abo no ta obono ta sajai to tai kono pokore boroni